Niam tais thiab yawm txiv thiab ua Tsis kam ces ua ntawd, ua tsis kam ces. Txhob muab ua, tsuas yog nws tsis kam lub no los peb mam mam, neb ua niam ua txiv los ua li mam mam tham, ua li uas yeej yuav tsum muab qhov chaw rau thiab xwb. Ces yog nws tsis kam lub no los. Koj tib neeg niam tais thiab yog koj yuav yuav kiag pom niam tais.